es común que el diferencial se dañe, presentando sonidos, vibraciones y varios problemas más. Por eso, en este video hablaré sobre ello y algunos aspectos importantes. Inicialmente, el torque se transmite desde la caja de velocidades por la flecha cardán hasta el diferencial. Ahí, este es el encargado de distribuirlo proporcionalmente a las llantas. También permite que una llanta gire más que otra, como sucede en las curvas. En ocasiones puede haber mucho juego interno cuando accionas la flecha o cuando giras la llanta. Este desajuste con cada despegada o frenada genera un golpe interno que puede fracturar los engranes, ya sea el piñón o la corona o cualquiera de los dos satélites o los dos planetarios. Usualmente se dañan estos dos y afortunadamente con el tiempo he documentado algunos sonidos que hace el diferencial, utilizando un micrófono cerca de la zona para un mejor sonido. Este es el sonido que hace cuando uno o varios dientes de la corona están dañados. Cuando pasa esto, es importante no circular el vehículo, porque los fragmentos rotos de la corona pueden dañar los otros engranes en buen estado. A veces suele pasar que todos los engranes estén en buen estado, pero exista un ruido al circular. O a veces únicamente se presenta cuando aceleras. Esto puede ser por los valeros. Dentro de la calabaza existen 4, uno en cada eje en dirección lateral y 2 incluidos en el piñón. Con el tiempo, humedad, el uso y la misma rebaba de desgaste puede generar erosión en los elementos rodantes o en la pista del valero. Si todos están bien, revisa los valeros de los extremos de las llantas. En ocasiones se suele confundir el ruido. A veces esta erosión se suele presentar también en la cara de ataque de los dientes de los engranes. Se observan como picaduras y pozos en el flanco del diente. Esto también suele presentar un ruido molesto, sobre todo cuando la velocidad del vehículo va aumentando. Un ruido como este. Esto suele ocurrir. Perfect.